Oke. Hupasahat ma tu hamu amang, asa ro ma. Jadi di hita na lima wilayah. Sitohang, boru, bere, ibebere. Na pertama i jolo Sitohang sian sektor Bandung Kota. Na paduahon, Bandung aha na paduahon? Nga lengkap ison sude hita na lima sektor. Ndang dope. Hah? Holan Bandung Kota ma. Jadi boha di ketua umum nami dohot amanta panitia. Boha, sisada-sada sektor ma amang sahali haroroan hami. Mauliate ma amang na burju, molo pangidoan nian mamereng tingki ma hita, sahali panjouon ma saluhutna ma. Dos ma rohanta, dos ma rohanta. Jadi di hita na lima sektor, lima wilayah, Bandung Barat sada, Cimahi, Selatan, Bandung Timur, dohot Bandung Kota. Hami ma di jolo songon Bandung Raya, boha, di hita na lima sektor, ise ma na mangkatahon na pasahathon santi madingin, santi matogu. Pardos ni roha hita. Dos ma rohanta, gabe jala horas. Jadi, di hamu haha anggi nami, di hita na marhaha maranggi, sitohang, boru, bere, ibebere, na adong di Bandung na humaliang on. Molo pe tung sisada haroroan hami, ala tong do hita mamereng i partingkian na di on. Ndang na mangkurangi haholong do sanga di hita. Dos ma rohanta ate. Dison hami marnatampak na lima wilayah. Bandung Kota, Timur, Selatan, Barat sada dohot Cimahi. Di balga ni roha nami, di dos ni roha nami. Molo tung pe songon dia na pangisi ni santi madingin, santi matogu, rap ma hita mangkalas on. Asa songon hata ni situatua do, holong nami, tintin na tinopa, hotang binolang baru. Otik so sadia na hupasahat hami santi madingin, santi matogu, Amanta Debata ma na manggohi. Antong amang panggual pargonsi. Ala na hupangke hami dos ni roha, rim ni tahi. Tongtong ma baen jo gondang na denggan i sitongtongan nami. Asa marsisiuban hami dohot ketua umum nami dohot panitia, sude ma dohot jajaran. Mauliate mauliate. jolo pomparan ni ompunami Sitohang boru bere di tingki on, naeng marembas ma, pinasahat ma tu amang na tua-tua maminta gondang. Gabe jala horas di amang pela nami Pasaribu. Na pasahathon partingkian na denggan na uli tu hami simatuamuna Sitohang dohot Uduran. Jadi asa marnatampak hita saluhutna pomparan ni ompunta Pangaribuan na tolu horong. Lori Mangambat, Raja i Tubungna dohot Bona ni Onan, boru bere ibebere. Dison ma hita marnatampak asa tapangido gondang na laho sitortoranta, asa mangembas hita saluhutna. Di hamu amang panggual pargonsi na malo, parindahan na sunsum, parlampan na tabo, nang so hudok nge boto ho. Asa napuran sian Dairi, gambir ma sian Angkola, di bibir daina i tano na tabona, sipasindak panaili jala sipakulak hosa loja. Marangar-angar Dairi ma jo pargonsinami. Mauliate. Jadi ndang dope. Iya, jadi mauliate ma di hamuna saluhutna na manumpahi pesta bona taonta, di saluhut na mangalean angka pangurupion manang sakti-sakti sian na lima sektor. Mauliate godang ma amang inang, Tuhanta ma na mamasu-masu saluhutna. Songon i ma hupasahat hami sian panitia mardongan las ni roha. Mauliate ma. Door prize ma. Door prize na paduahon 10 nomor. 10 nomor. Molo tuson, boi jo amang penasehat, mantan ketua umum. Ate, mantan ketua umum na laho mancabut 10 nomor. Ate. Jadi annon, molo annon parpudi amang ketua umum, tasonari ma ate. Mancabut nomor annon na parpudi. Jala luar biasa do door prize utama ni pesta bona taonta. Oke, dikocok, silakan dikocok. Ingkon transparan ate. Jangan ada dusta di antara kita. Molo mangkocok angka hadiah, ingkon di jolo ni situan na torop ate. Asa adil ate. Asa adil, unang annon gabe didok hami annon na, da. Jadi, iya, langsung dikocok. Tongka. Jadi mulai. Buat ma amang penasehat nami. 10 nomor amang. Asa dibereng masing-masing. Bereng hamu amang sekretaris. Nomorna. Parrohahon hita nomor tabe. Parrohahon hita nomor tabe, asa diboto hami sian on. Gabe 13 do, amang. Sesuai bentuk gitu. Sonari 13. Ya. Ini undian sesi kedua. 13. Ya, siap-siap kembali dibuka undangannya. Baik, marroha be undangan ate. Lalu hita manortor, sonari menanti las ni roha kembali. Sai on manortor, angka adat darat na naposo bulung. Ate, setuju? Iya, siap-siap. Setuju manortor ate. Disediakan ulosnya masing-masing. Minta sama orang tuanya. Sesudah ini, manortor, dakdanak dohot, holan dakdanak ate, naposo bulung na muse. Oke, dakdanak ate, manortor annon dung sai on. Oke, dijalo be ulosna sian natorasna. Nah? Oke, dakdanak, Pak, dakdanak. Ya, siap-siap dibuka undangannya. 067. 067. 067. 067. Adong? Ya, inang, inangan. Tuju lah, inang. Maju, tuju lah. Oke, gabe jolo orang. Na mangihut 067. Na mangihut 070. 070. 070. 070. 070. Inang. Paisa hamu. Paisa hamu angka na bilangan na i. Iya. Molo dung sarupa, ingkon diboan tuju do da. Iya. Oke. Lanjut, 177. 177. Iya. 177. Oh, inangan. Tuju lah, inang. 177. 177. Satu. Ya. Boru atuh, sok. Boruan, sok. Boru, boru, sok. Boru, lari nang, lari nang. Engal, engal. Sok. Sendal dari angge, sok. Sendal dari angge, sok. Engal. Ya. Na mangihut 232. 232. 232. 232. Tu jolo. Ya, ada, ayo. Ompu Erna, tu jolo hamu. 232. Wilayah Bandung Timur, 23 232. Nah. Oh, nah, nah, menyodot. Ya, otak kita. Sana. Na mangihut 276. 276. 276. 276. Iya, masuk di sana. Iya, masuk. Na mangihut 189. 189. Ya. 189. 189. Toe. Jongjong. 189. Nah, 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 nah. Udah, Bang. Olo angka naposo. Na mangihut. Sada. Annon do panortoron na da. Dakdanak do parjolo. Molo naposo, adong dope annon sesina khusus da. Untuk naposo nanti sesudah anak-anak manortor baru naposo ya. Oke ya. Lanjut, 160. 160. 160. 160. 160. 160. 1, 2, 3, diganti. Na mangihut nomor 225. 225. Nah, nah, nah. Buat tu so. Ah, Sumedang, Sumedang. 225. Dari Sumedang. 225. Ya. Terus, terus. Ya, lanjut muse di nomor 021. 021. 021. Maju mo, amang, ya, amang. Iya. Lanjut terus, 021. 032. 032. Iya. 032. Ah, ini di belakang, di belakang. Maju, maju. 032, maju. Ayo, engal, engal. So. So. 032, ini kemudian akhir. Na mangihut 113. 113. 113. Ah, ya, ngacung dari belakang. Maju ke depan. Ya, sudah kami lihat, ngacung. Maju ke depan. Maju ke depan, 113. Ya, maju ke depan. Ke sini. Lanjut, 065. 065. 113. Toe, bereng be. 065. Ada, ada. Bereng be. Masuk, masuk. Oh ya, belakang. Maju, maju, belakang. Belakang. Kalau nggak salah ini wilayah Cimahi ini. Sudah. Nah. Nah. 065. Na mangihut 123. Nomor cantik ini. 123. 123. Oh, ini, di depan. Maju, Nak, maju, Nak. Maju selatan, maju. 123, ya, nomornya 123. Toe. Na mangihut 123. 060. 060. 060. Untuk nomor terakhir, nomor 13. Ya, di belakang. Maju, Mama, Nak. Wilayah Cimahi dulu, ya. Ya, maju. Ya. Tong ma pinasahat tu amang sintua BN na laho pasahathon hadiahta, ate, las ma rohanta. Amang. Toe, pete hamu jo, adong dope. Oh. Dia, dia. Ro hamu inang tuson. Amang na baru nami. Ya, dia, Amang. Ya, dia. Hupasahat hami jo angka sipalas roha tu angka keluarga nami. Baen damang ma jo dohot martusi. Ya, dia, Amang. Ya, dia. Horas ma tutu.